Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, tinulungan ni Gardo dagiti pulis amang parmak iti grupo ni Brando. Nagbaligimat ni Brando anang likidar iti buyot ni Mr. Cruz ang nakalugan iti mobil ti pulis. Mas daw pala ni Brando no asino ti lalaki amang palpaltog kadakwada ang nakatayan ti daddumapay akakadwana. Iti daytamet lagundaway, saan ang makontak ni Lindon ti cellphone ni Brando. Isong aburido daytoy. Dagos mat ngay masidagkan kuana ni Diana, tapno damagan na nuapay nga aburido ti mununa. Nagturong dangarod iti hardin na nagsarsarita. Iti matpanagna ni Doña Dolores ang mapan iti basement ti mansyon. Nakita na ang nakalukat ti ridaw ti silid ni Lindon. Ket simrek daytoy. Nakita na dagiti narapet a kwarta iti lamisaan. Iso a pinanggap na atakawan. Kabayatan na. Dimtengen ti grupo ni Brando iti mansyon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, Tinapalabas! Brando, anya tinapasama kada kayo. Apay ang mabilbilang kayo langan na simmang pad dito'y mansyon. Ayan dagiti kakadwayo? Boss, natayin dagiti kakadwami. Kinapuno na. Natay kami kumaaminan no saan kami ang nakalimas. Nasiglat jay tao na kalaban mi. Aniya? Day tate agpaiso, boss. Awan tinaramidan dagiti kakadwak iti day jay tao. Kat, titarget yu abuyot ni Mr. Cruz. Nagbaligi kami, boss. Pinabitak ko ti mobil ti pulis anang iluganan dakin kwa na. Nasaya at Brando. Kunak no kanibusanak matenday dyan nga enkwentro. Gaputan na palawlawan kami iti kaboso. Dagiti pulis anang kamat kada kami. Kanti lalaki ang nakibiyang iti pagnami. Asino dayja at tao adakda kamatem, Brando? Boss, malagip ko dyan napasamak iti nga enkwentro. At da iti lalaki ang nagpaliiw iti dana bodega. Ang nasiputan dagiti tao tayo. Pinaputokan da day dyan nagpaliw. Kinamat mi iti day di akan ito. Ngam kilat mutla nagpukaw. Kat, Amang ano day dyan tao. Kanti naka-enkwentro mi itay. Kat may sa, boss. aniya? Purpur tiyati kinasya sino day dyan man nakibiyang, boss. Brando, amang ano dayjay matla at tao tinang serek. Kanang patay kadagiti buyot tayo, kadagiti hideout. Boss Lindon. Tiawanan pa rin. Aganad kayo, Brando. Nalabit apalpaliiwan dayjay at tao titunggal garawyo. Boss. Hala, ikagdigusan. Nagdudungrit kayo asimmangpet dito'y mansyon. Diyak pa ilang malipatan tinapasamak nga enkwentro itay. Ay, kunak numatayak matan iti day di akan ito. Tunggal putok ti paltog na. May isa kadagiti kakadwak ti mapasag. Awan pa iti panagmintis na. Ay, nakariknaak iti nakaro pa nagbutang itay. Brando? Ha? Oh, Brando. Di mo ipaturong kanya di paltog mo. Siyak da ito'y ni Dolores. Si kamot gayam, Doña Dolores. Dandanikan. Kinigtok naktumat ngamin. Anya ka ti eti mapaspasamakan ka. Di mo pa yan narik na tiyasidagkukan ka. Hoy, Doña Dolores. Intun maminsan, agpadlaw ka numasidag ka. Tapno saan ka malawanan na paltugan. Relax, Brando. O, apay akas lamabot-botang ka ita. Seryoso ti rupam. Di naklatan pagsaludsodan. Gaputa di mo mutla maawatan ti bagakin ka. Ah, Parawan na kon. Kaya't ko tag may sa. Brando. Jaski ka, Doña Dolores. Anya tararamidam kanyak.
Apay nga inarakop nak. Di mo kayat nga rakupan ka. Tapno mapunas ti pagparpari ko tamita. Ad nga agparikotak iti day tangar aramida. Oh, sagtal na ka man dita, Brando. Amok, akay kayat mo ti maarakot. Ukasa mo ti panangarakop mo kanyak doon niya, Dolores. Ang mga nod na makakita ka data. Awan, di makakita ka data. Iso nga arakopan nakmutan. Naragsakak kita. Kan kadigdigos ko. Di nakawiwitan. Ay, talaga dadailin to alam. Atay manak! Tatang, may katlon day diyang ambulansya limabas. Sinarunong matilugan dagiti pulis. Wen, alaw na. Nalabit nga da operasyon dagiti pulis. Isu ama kumikum da. Tatang, nagado a pulis din nakatakdari taglawlaw ti sentro itili. Anya ti aramidan da. Nagwaras nga agpaiso dagiti pulis iti aglawlaw. Mauawagan day ta a police visibility. Kaya't nasa wen, adda peligro a mapasamak. Anya, Wen, alaw na. Bantayan dati amin asuli ti ili. Tamangan no adda makastrek a kabusor. tatang, Jak pa'y maibaga, no anya talaga ti misyon da. No apay akla at nga adda police visibility. Ala, agawid tan anak ko. Saan arumbeng nga agtalin na agta dito'y sentro. Nang runa, kat adda saan anasaya at amapaspasamak. Nakaalerto ita dagiti pulis. Awan tinatay iti benagdag iti pulis at tinulungak tatay ganas. Nasaya at nga rudno kasta, Gardo. Anya nga ti plano ti grupo ni Brando. Apay akayat da nga ambusin ti lugan dagiti pulis. Uwan nga agpaiso. Iso na lang tadyak nakamakam tinagluganan da Brando ang naglibas. Palpaltugan dak inindag iti pulis. Iso ngayon kagumak ti madayo. Isumat lagayam ang nakaalerto ita dagiti pulis. Gapo iti enkwentro ang napasamak. Uwan tatay Ignas. Ado tinatay ti bunag da Brando. Panagkunak. Manabapay lang ti panang-imbestigar dagiti pulis iti nakapasamakan ti enkwentro. Gardo, Kang ronan ti pan nakapabutak ti mobil dagiti pulis. Patcheck ani Brando tinang pabutak iti mobil. Gapo ta iso tinakitak ang nagtaray nga imadayo. Iso asinurot ko. maragsakan iti daytoy nga inaramid mo, Gardo. Insalbar mo iti paggad dagiti inosente apan nakabagiti lintag. Tatay Ignas. Saan tayo akalaban dagiti pulis nga agar aramid iti nasayaat? Saan tayo ida akabusor? Tulungan tayo kit di ida para itinapintas ang masakbayan ti pagilian. Gardo, nabasam ka din dahil pagiwarnak. Ha? Apay ka di dahi ta pagiwarna. Isumot lagayam ang nagwaras dagiti pulis iti kalman iti sentro. Gapu iti napasamak nga enkwentro. Anya? Sigun iti mabasa dito umuna apanit ti pagiwarnak. 15 abang kay ti lalaki ti nasarakan dagiti otoridad. Anya? Uwan, Gardo, ay nakabutbutang. Ang dagayam na pasamak arangat iti dayta barangay. Kasta ka di? Oh, apel kaslasaan ka nga interesado iti bagbagak. Ne, apay ko mga ginteresado katjak mat ama mo dagi tatatao. Ti kayat ko asawen. Apel akasladinak dengdenggan. Pasensya ka na, Alona. Jakmat lang amin maawatan dagiti ibagbagam. Iso ajak unay dengdenggan. Amumot ajakon kaya tiriribok. Sa bagay. Saanin na rin ba nga basaan pa'y daytoy? Gaputawang magserserbina. Oh, apay nga gisam ka. Awan, maragsakan na lang amin kan ka. Anya? Maragsakan na, gaputatim ngagkakanyak. Talaga jakon kaya tiriribok, iso aliklikam. Di panunutan ta ita, kat ti masakbayan ta.
Tata Ignas, pudno ka di tinangag ko. Anigardo tinang parmag ka dagiti buyot ni Lindon. Wen, Celia. Grupo mismo ni Brando, tinaka-engkwentro ni Gardo. Sinalakniban laang ni Gardo, dagiti pan nakabagi ti lintag, at target ko mada Brando. Talaga nga awanan ba inday di Brando? Pinarigat na dagiti amok iti mansyon. Sinaktan kan kinabil na ni Doña Dolores. Apakairamanak meten. Di ka agdanag, Celia. Mapukaw tumutla amin ang managdakdakas iti daytoy a lugar. Puutom dayta nga imbagak. Tata, Awan ti lugar dagiti managdakdakas ditoy lubong. Tirumbang kadakwada, mauram ti kararwada, iti danaw ti apoy. Buisit. Rimwaran iti pagiwarnak tinapasamak nga engkwentro iti kalman, Brando. Wen nga rad, boss. Tilang pagdanagak. Amangan no mailasin dagiti otoridad ti bangkay dagiti buyot tayo. Sapay lang ko matasan, boss. Di kay tumat ngamin nagananad. Sigurado ada tayon a sindikato ti atapen dagiti otoridad anang patay iti buyot ni Mr. Cross. Tapno saanen ang makapagsaupay. Boss. Inawaga ko ni Mr. Cruz. Nakuna na nga aglaylo tayo pay laeng. Gaputa na pudot tayo kadagiti otoridad. Anya nga rod ti plano mita, boss. Kas iti imbaga ni Mr. Cruz. Aglaylo pay laeng ti grupo. Saan kayo pay lang agmarangmang iti sentro? Agtalinaid kayo kadagiti dadduma abuyot tayo kadagiti safe house ko. Awan ti rumrumwar. Boss. Ala, mangala kay ti arak, Brando. Dua talaeng nga aginom. Kan agpaisagana ka iti pulutan kadagiti babaunen. Kunakon ka. Saan anadlaw ni Lindon anang halak iti may sarap patak kwarta iti silid na. Gaputasan ang nagsapol. Diakon pinatuloy tinapan iti basement. Gaputad damat kwarta kon. Ornungak dagitoy a kwarta. Katapaman nga doon ti ornong ko. Pumanawak matan. Kat sana kon ngagpakpakita pa'y. Nakunak iti nga oray saanan ang maisubli kanyak ti mansyon. Kandag iti dadumapay a kinabak ng Daydi Roberto ngay nagaw ni Lindon. Tinapatag ita kanyak. Ininot ang makaurnunga iti kinabak ng... Mama? Diana, iha. Si kamot gayam. Apay nga katkatawa ka nga agmaymaysa, Mama. Anya ti katkatawaam. Kuha, naragsakak laang iha. Awan ti sabali akay papanan ti panagkatawa. Mama, Wah. apay nga arakupang tipitakam. Di mo maidiso iti lamisaan. Sika talaga iha. Kumporme ti madmadlaw mo kanyak. Inarakop ko la ti pitaka, kinikamanan iti sabali akay papanan. Am-amukan, Mama. Isungagpudno ka kanyak. Ha? Anya kumangay ti pudnokan ka, Diana. Di nakkumanlukwan. Am-amukan no maipapan iti kwarta, Mama. Ha? Ay, iha, anya ka din day ta sasawam. Di kan maawatan. Saan ka di anaragsak ka? No adda iggamam a kwarta? Naliday ka mat, no awanan ti kwartam. Ha? Isu apa nagkunak? Ado ti kwartam. Gaputa naragsak ka, Mama. Diana. Saan ka di akas taunay ti sangit mo? Idi inagaw ni Lindon ti kinabak ng tayo. Nagpakpakawan ka pa yan kanyak. Imbagam apakawanak amin dagiti nagbasulam. Diana. Apay, Mama. Adda
ka di manin iduldulin mo, akinabak na? Diyak mo day nga ibagbagha manak ko. Naragsakak matlata nga oray agregrigatan. Iso adi mo kumapanunutan nga adumanan ti kwarta. Nagbalbaliw akon, saan ka di? Jackpot yan, mama. Kanayon ka amasiputan amang lukat iti pitakam. Saan laday na? Nakitak nga dain dulin mo abag iti aparador mo. Anya bag ti sasawam, Diana? Nangisit abag, mama. Jack amuno anya tilinaon day jay. Gaputa intrang kampayan ti aparador mo. Apay anaskan nga itrangkam ti aparador. Katdwa talaang nga agkasilid, mama. Diana, saan man na tilamadmadlaw mo kanyak? Badok tilinaon day chay abag. Awanan ti sabalipay. Saanan ang nagtimtimak ni mama? Kalpasan ti panagsarita mi itay. Amok nga adda ilimlimad ni mama. Madlaw ko dayta kadagiti tigtignay na. Kabisado kun ti ugali na. No awan kwarta ni mama, napudot ti ulo na. No addamot kwarta na, kasta unay mat tiragsak na. Adda nga taplan-planuan ni mama ajak ammo. Adda dagiti aramid na ajak maawatan. Naskan amaamwak no anyaman ti plano na. Tapno saan amadadaal ti diskartek. Wano ti planok nga aramidan ka ni Lindon. Iso alala ingak ti agpamarang anasaya at iti imatang ni Lindon. Tapno di na madlaw ti planok. Dumteng to ti aldaw amakla at ni Lindon. Iti posible nga aramida kan kuana. Gardo, Da kayo gayam, Tata Ignas. anya ti planom nga aramiden ita. Ituloy ko ti pangpanggabag. Amang patay ka ni General Barbosa. Addakan ka dayta, Gardo. Saan ka alapdan? Dakkel ti panagtalagkukan ka. Adalag ana imbag dagiti lugar a papapanan na. Kastamat tanoan niya nga oras arumrumor iti balay na. Gardo, ulitak nga ibagakan ka ti panagan-annad mo. Awanan iti bodyguard day di general. Kaya't asawon dayta. Dinan kasapulan ti bodyguard. Gaputa kabaalan na asalak niban ti bagina. Nuan niya ti kabaalak nga aramiden. Isumat ti kabaalan na nga aramiden. Agpaligi nga ta ni Gardo amang parmek ni General Barbosa. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.